Dewch ni weddio. Diolch yn i ti o ddew unwaith eto am y fraint o gael dod ger dy fron. Ni'n cyflwyno'n hamser i ddofal di. Tyr dim plit o wallt ysbryd arno. Mi ni gofyn hyn o'r trwy enw ac heiddiant yn harglwydd Iesu Grist. Amen. Croeso i'n gwasanaeth ar ôl yr oedfa fe fydd na baned drws nesaf yn y neuadd. Fydd yn hoedfa nesaf pan awn sil am hanner awr di 3. Fe fydd na noson o emynau ar y trydydd nos Iau o'r mis Mai y 15fed am hanner awr di 7 yma yn y capel. Felly croeso i chi ddod ac i dosbarthu y cerdiau gwahoddiad yn rhoi'r manylion i gyd. Felly Mai y 15fed am hanner awr di 7 yma yn y capel noson o emynau. Os dymunwch chi gyfrannu tuag at yr achos, mae'n plat ar gyfer y casgliad yng nghefn y capel. Ond gadewch ni ddechrau'n hoedfa drwy ganu emyn rhif 33 am brydferthwch de ar lawr, am brydferthwch rhod yn en, am y cariad rhad bob awr sydd o'i cilch ac uwch ein pen. Rhif 33 gewn ni sefyll i'w chanu. Darlleniad o lyfr y Diarhebion, sef syth ar ôl y salmau.
diarhebion y benod gyntaf ac yn dechrau darllen yn yr 20fed adnod 20. Felly, diarhebion penod 1, adnod 20. Doedd uneb sydd yn gweiddi oddi allan y mae hi'n adrodd ei lleferydd yn yr heolydd, y mae hi'n llefain ym mhrifleoedd y dyrfa yn rysau y pyrth, yn y ddinas y mae hi yn treithi ei hymadroddion gan ddywedyd, pa hyd chwi yn fydion, y cerwch yn fydrwydd, a chwi watwarwyr y bydd hoff gennych watwar, ac y cysaffyliaid wybodaeth. Dychwelwch wrth fy ngherydd, wele mi a dywalltaf ysbryd i chwi, fy ngeiriau hysbysaf i chwi. Yn gymaint ag i mi eich gwahodd ac i chwythau wrthod, i mi estyn fy llaw a neb yn heb ystyried, ond diest yr asoch fy holl gyngor i, ac ni fynech ddim o'mcerydd. Minnau hefyd a chwarddaf yn eich dialedd chwi, a mi a wawdiaf pan syrthio arnoch yr hyn yr ydych yn ei ofni. Pan ddel arnoch yr hyn yr ydych yn ei ofni megis distriw, ac y del eich dialedd arnoch megis corwynt, a dyfod arnoch wasgfa a chaledi. Yna galwant arnaf, ond ni wrandawaf. Yn fore ymceisiant, ond ni'm cant. Canis cas fi ganddynt wybodaeth, ac ofn yr arglwydd ni ddewisasant. Ni chymerant ddim o'm cyngor i, dirmygasant fy holl gerydd. Am hynny hwy a gant fwyta ffrwyth ei ffordd ei hunain, a'i llenwi a'i cynghorion ei hunain. Canis esmwythra yr rhai angall a'i lladd, a llwyddiant yr rhai ffôl a'i difetha. Hynny, y sawl awran dawo arna fi, a gaif aros yn ddiogel, ac a gaif lonyddwch oddi wrth ofn drwg. Byddai bendit Duw ar iair sanctaidd ef. Gadewch ni nawr droi at ein harglwydd mewn gweddi. Diolch yn i ti o Dduw unwaith eto am y fraint o cael dod ger dy fron, yn dod trwy enw a thrwy heiddiannau, dy fab a'n gwaredwr yr arglwydd Iesu Grist, ac i ni yn diolch i ti am bob un cyfle i alw arna ti i ddod gyda'n gilydd i gyd addoli, i ddyrchafu dy enw, ac yn gofyn i ti i drigarhau o'r newydd wrthym. O Dduw, i ni yn gofyn i ti fod yma yn bresennol yn ein hoedfa, gad i bob yr un ohono ni, beth bynnag ein cyflwr, beth bynnag yw ein sefyllfa o Dduw, i ni yn gweddio y bydde di yn agosau ato ni, ac yn ein nerthu ni i agosau ato ti, a byddwn ni yn dy geisio di, yn ceisio'r sicrwydd hynny, ein bod ni'n eiddo i ti. Y dwed dy fod yn eiddo i mi, mewn llythrenau eglur clir. Ni yn gweddio Dduw y bydde di yn gweithio, yn peri y byddwn ni yn gwybod dy fod ti yma. Bod yr ysbryd glân ar waith yn dangos i ni, yn cyflwr, yn dangos i ni yr arglwydd Iesu Grist. I ni yn gweddio Dduw am yr ardal hon, i'n gweddio am y ddinas a'r wlad hon, ac yn gofyn o Dduw i ti drigarhau wrthym ar sil arall, ac wrth i ni weld y siliau yn hedfan heibio, ac wrth i ni weld yr celedwch yn dyfnhau, y tywyllwch yn mynd yn dywyllach. O Dduw, i ni yn gofyn i ti i ddod lawr i'n plith. Gad i ni fedru tystio dy fod wedi dechrau gwaith yng nghalonnau'r rhai. A byddwn ni yn gweld rhai yn ymateb i ddair di, yn cael ei argyhoeddi o'i pechod, ac yn dod i weld rhyfeddod yr efengil yn yr arglwydd Iesu Grist. O Dduw, ti sydd yn gallu gwneud y pethau yma. Helpa ni fod yn ffyddlon, helpa ni wneud yr hyn rwy ti wedi'n gorchymyn ni wneud. Rwy ti wedi'n galw ni i gyhoeddi ffordd a chawdwriaeth, i addoli di mewn ysbryd a gwirionedd, ac mewn parchedig ofn, i fyw i dy ogoneddi diath blesio. Ond o Dduw, wrth i ni'n cael y nerth ohono ti i wneud y pethau yma, i ni'n gwybod mai dim ond ti sy'n gallu ychwanegu'r fendith, ac felly o Dduw, tyrd, gweithio yn ein plith ni heddi. Cymaint yma i'r un drwg yn gweithio yn ein herbyn ni. Gymaint o ddifaterwch sydd yn ein dinas ni, yn ein gwlad ni. I ni'n gwybod o Dduw, rwy ti'n gallu newid hyn mewn eiliad, ac felly yn gofyn i ti i ddod lawr mewn fath ffordd, a byddwn ni oll yn gallu tystio yr oedd y ti yma gyda ni, yn cynhesu'n celonau, yn peri i'r galon lami oddi fewn. Felly o Dduw, i ni yn gweddio nawr am ein hoedfa yn ystod y dydd heddi ar gweddill y dydd, i ni yn cyflwyno noson o emynau yn dod ymhen rhai wythnosau. Ac o gweddio o Dduw, bydd na rai yn teimlo'r awydd i ymuno gyda ni. Ac o Dduw, wrth i ni ganu'r emynau yma, wrth i ni ystyried yr athrawieithau beiblaidd y maent wedi seilio arnynt. Ac wrth i ni gyhoeddi ffordd iachawdwriaeth, y bydd na waith yn cychwyn yno hefyd.
Felly o ddiw paratoi ni nawr. Bendithio ni yn ystod yr oedfa hon a trwy gydol y dydd. Tywalt ysbryd arnom. Diogelo ni rhag ymosodiadau'r un drw. Bendithio ni nawr ag arwain ni trwy weddill yr oedfa. I ni'n gofyn hyn oll trwy enw a trwy heiddiant. Dy fab angwaredwr, yr arglwydd Iesu Grist. Amen. Dewch i ni gael ni yn rhif 243 o anfon di yr ysbryd glân yn enw Iesu mawr. 243 gewn ni sefyll i'w chanu.
Dawn testyn o lyfr y Diarhebion, y benod gyntaf ac adnod 33. Diarhebion 1, adnod 33. Hynny, y sawl a wrandawo arna fi a gaif aros yn ddiogel ac a gaif lonyddwch oddi wrth ofn drwg. Chydig o adnodau cyn adnod y testyn, ni'n darllen am rybydd cyffredinol Solomon i'r ifanc, i bobl ifanc. Adnod 10, fy mab, os pechaduriaid ath ddenant na chytina am gyngor. Nawr wrth gwrs, mae'r rhybydd yma yn berthnasol i bob oedran. Does dim rhaid o fod yr ifanc, ond yn sicr, am les i enaid un ifanc i gymryd y rhybydd cyn camu ymhellach i dywyllwch y byd. Mae'n sicr yn werth y rhybydd i'r ifanc. Dal yn berthnasol wrth i ni fynd yn hun. Ble mae'r linell yn dod i ben, mae'n anodd dweud yn diwedd, mae'r cyngor i bob oedran, ond yn sicr mae'r ifanc cyn i chi gamu ymhellach i dywyllwch y byd. Cymerwch eich dysgu, cymerwch eich cynghori. Falle rhywun sydd yn gwrando. Falle dwi ddim yn gwybod pwy sy'n gwrando ar y sil neu'n ystod yr wythnos, ond falle bod yna rhai ifanc, falle bod yna rhai oherwydd bod rhieni'n gwrando, bod nhw'n gwrando. Nid o ran dewis bod nhw'n gwrando. Ond i rhai felly mae'r cyngor yma, iddyn nhw ystyried cyngor cyn i chi ystyried camu fynd i'r byd yn mhellach. Mae yna rybydd yma o gadw i ffwrdd o gwmni gwael. Cwmni sydd yn arwain yr enaid i ffwrdd o ddoethineb o'r efengil, i ffwrdd o ddylanwad gair Duw. Am ddylanwadau sydd yna. Sicr mae e ym mhob man. Chi'n gallu dychmygu unrhyw un ifanc, pinau mewn ysgol neu ar y stryd, neu trwy'r cyfryngau ar y teledu neu y radio. Does dim ots bler i chi, fe fydd na bwysau, yn oni fydd na, a fydd na gyngor yn cael ei rhoi i chi gamu i'r byd. Mae yna trwy'r amser. Mae'r temtasiwn i ddilyn yr hyn y mae'r byd yn ei gynnig. Ond nid yma yw gweddi dyhead pob riant sydd yn ddiwiol. Nid ydynt am weld calonau ei plant, yr ifanc yn caledu yn oeri at bethau Duw. Mae e mor gyffredin, ond mae e mor gyffredin. Mae plant yn cael ei magu ar aelwyd Gristnogol, a mae'n gyfnod hyfryd, efallai am yr 10 mlynedd cyntaf, y 12 mlynedd cyntaf, 2 mlynedd ar 10 cyntaf. Ond yna mae'r dylanwadau'r byd wedi bod yna yn eitha pendant, yn sicr, a mae'n mynd yn ifancach yn diwe, y temptasiynau a'r y pwysau i fod yn fydol ac i droi cefn ar air Duw, mae e'n sicr yno. Mae yno trwy gydol yr amser, ond wrth yn fynd yn hun, mae e'n cynyddu. A mae'r gogwydd sydd yng nghalon yr ifanc yn mynd i fynd tuag at bethau'r byd. Mae hwnna'n naturiol, dyna beth yw e, achos dyna yw pechadur. Ac mae'r atyniad at bethau'r byd yn rhywbeth sydd yn bleserus iddyn nhw. Ac felly y peth naturiol yw, beth bynnag y fagwraeth, y fagwraeth orau oll ar aelwyd Cristnogol, llawn cariad, cyflwyno'r efengil iddyn nhw, ond mae e dal yn mynd i fod y gogwydd naturiol ymhlith yr ifanc fydd tuag at y byd. Mae'n mynd i fod, bob tro. O ryw ffordd o'r byd. Nawr, wrth gwrs, fe all rhai, mae'n dibynnu pa mor llym yw'r fagwraeth, fe all rhai hoffi'r math yna beth, crefydd. Ac maen nhw'n glynu at fydolrwydd crefydd. Dyn nhw'n gweld mae bydolrwydd yw e, ond mae'n dyrchafu nhw, a'i balchder nhw pa mor dda nhw fel plant. Does dim gwahaniaeth yn hynny, mae'n edrych yn wahanol, ond yr un yw'r broblem, maen nhw'n fydol. Ac felly mae'r gogwydd yn un nhw, p'na bod nhw'n aros yn y capel, gweddill i bywyd nhw. Ond efallai ddim erioed wedi deall yr efengil, a maen nhw yn cael ei atynu at yr hyn sydd yn dyrchafu dyn, a'i chwant, a'i balchder. A felly baich yr rhieni diwiol yw fan hyn, pidwch a gwrando ar lleisiau'r byd. Dydyn ni ddim eisiau gweld chi'n caledu tuag at yr efengil. Mae'n rhybydd, ond o beidio gwrando ar weniaeth y byd, ei geiriau deniadol. Ond mae'n addo, mae'r byd yn mae'n addo hapusrwydd, mae'n addo pleser, ac yn dweud does dim byd o le ar y pethau hynny. Ond mae'r geiriau fydd yn dweud wrth yn gadw draw
o ddylanwad yr Efengyl. Mae hwnna'n ofnad, ond yw'n drist. I ni wedi glywed y sawl gwaith. Siwr fod bob rhiant Cristnogol yn ymwybodol o'r peth. Fod ffrindiau'r plant yn rhoi pwysau nhw. Peidiwch a gwrando ar yr Efengyl. Peidiwch a gwrando. Mae e'n eich cyfyngu chi. Hyn yn yr oes fodern yma wedi hen ddiflannu y byd yn ffyrnigo pan yn clywed y fath rybydd. I ni weld y dro o tro, credan fo hawl gan y plant. Dyna beth sy'n mor drist. Yr ffyrnigo yma at y rhybuddion am bethau da a'r herio nhw i ddweud mwynhewch pleser. Mwynhewch. Mae hawl dy chi. Chi ddim eisiau cael eich cyfyngu dim mwy. Chi ddim eisiau cael eich rwystro. Arbrofwch rhywfaint. Triwch gwahanol bethau. Triwch gwahanol grefyddau os ych chi eisiau. Os mae dyna'ch dewis. Ond beth bynnag mae'r byd yn dweud, dewyswch chi beth ych chi eisiau wneud. Ond dyna yw llais y byd. Mae'r llais y byd yn gweiddi mas, dewch o gyfyngiadau'r Efengyl. Dywed Solomon, paid a gwrando arnyn nhw. Paid a chytuno i fynd gyda nhw. Dyma mae Solomon yn dweud wrth yr ifanc, peidiwch a gwrando. Os na rhywun yn gwrando, a falle ddim eisiau gwrando, a maen nhw yn eu cartref nhw, falle yn fyw nawr ar Prynhawn Dydd Sul, dwi ddim yn gwybod. Efallai bod na ryw deulu bach rhywle, mae na un o'r plant, efallai o'r diwedd wedi penderfynu, dwi wedi cael digon ar y cyfyngiadau yma, dwi eisiau camu. Dyma be mae Solomon yn dweud, yw peidiwch a gwrando ar y byd. Peidiwch ystyried y byd. Neu falle bod yna rai sydd yn meddwl, beth am mynd i eglwys sydd yn fwy llac ar ei disgwyliadau, gewn ni grefydd ar byd. A falle bod yna rhai roi pwysau i rieni, beth am mynd i fynd i gapel arall sydd chydig bach fwy ysgafn, sydd yn gadael i ni wneud pethau ar y Sul, sydd yn gadael i ni fynd i'r partion yma, a gadael i ni mynd i'r dawnsfeidd yma, ac wrth i ni fynd yn trwy'n harddegau ni. Does dim ots os oes na ddiod neu gyffuriau yna. A mae'r capel yma'n gadael i ni i arbrofi. Dyn nhw ddim yn rhoi disgwyliadau i fawr yn ni, a mae'n rhoi pwysau ar rieni. Gadewch i ni fynd i fyna. Dwi'n fodlon cael crefydd fel yna, ond dwi ddim eisiau crefydd i chi'n sôn amdano. A be mae Solomon yn dweud yw, peidiwch a gwrando ar y byd. Dyna be ni'n dweud. Felly'n gyntaf, hoffwn ni edrych ar yr adnodau yma, a'r elfen yma o wrthod eilais. O mae mor drist. Ac yn ail, derbyn eilais. Ac yn olaf, bendithion eilais. Wel, yn gyntaf, gwrthod eilais. Ar ôl i Solomon orffen ei rybydd cyffredinol am beryglon gwrando ar yr un drwg. Ar ôl iddo orffen, dweud wrthyn nhw, peidiwch da chi a gwrando ar y temptasiynau'r byd, yn yr ysgol, neu yn y coleg, neu yn y stryd, neu ar y teledu. Peidiwch a credu ar hyn maen nhw'n ei ddweud. Ar ôl y fe ddweud hynny, mae e'n mynd ymlaen i ddangos peryglon peidio gwrando ar lais yr arglwydd. Mae'n dweud, peidiwch a gwrando ar y byd, ond mae'n dweud, mae yna beryg arall. Mae yna beryg trwy beidio gwrando ar yr arglwydd. Mae mor drist. Pan fod pobl yn gwrando ar y pobl anghywir ac yn gwrthod gwrando ar y rhai y dylsen nhw gwrando. Mae'n drist, ond yw e? Ac i unrhyw riant gyda plant ac yn gweld y lanwad eraill arnyn nhw ac yn gwybod i chi'n gwrando ar y pobl anghywir ac i chi'n gwrthod gwrando ar y pobl cywir i wrando arnyn nhw. A mae'n drist ar y lefel yna, ond mae'n fwy trist pan mae'n dod i lefel yr Efengyl. Mae'r gwrthod gwrando, efallai rhywun eto sy'n gwrando wedi bod yn gwrando ac yn dilyn hyn na ddylen nhw. Maen nhw'n gwybod, maen nhw wedi bod yn rhoi clist. Falle bod rhywun yn fodlon cyfaddau. Dwi wedi bod yn rhoi clist i fy ffrindiau. Dwi wedi bod yn rhoi clist a gwrandawiad i'r byd. Dwi wedi bod yn gwylio rhaglenni a gwrando ar eu temptasiynau nhw. A mae yna rhyw dyheuad am y pleserau yma. Ac i chi'n cydnabod bod chi wedi bod yn gwrando, ond hefyd chi wedi bod yn gwrthod gwrando ar yr Efengyl. Yr holl gyngor i'r gwrthwyneb i chi wedi gael. Chi'n gwrthod gwrando ar yr Efengyl. Adnod 20. Doethineb sydd yn gweiddi oddi allan. Y mae hi yn adrodd ei lleferydd yn yr rheolydd. Hynny yw, yr hyn oll y mae'r arglwydd yn ei lyfaru yw doethineb. Doethineb. Trwy ei air, i chi'n darllen am ddoethineb. Trwy ei ragileniaethau, i chi'n clywed am ddoethineb. Mae'r cyfan, dyma yw doethineb. Gair Duw yw doethineb.
Ond mwy felly, doethineb yn golygu Iesu Grist. Yr Efengyl yn Grist Iesu. Pan ych chi'n darllen yn y diarhebion, ni'n clywed am doethineb, mae hefyd yn air arall. Dim dim ond yn dweud gair Duw yw doethineb, a thrawiaethau Duw yw doethineb. I ni ddim dim ond yn dweud y peth yna. A rhagluniaethau Duw yn doethineb. Mae'n fwy yna, mae yn golygu Iesu Grist ei hun yw doethineb. Yr Efengyl yn Iesu Grist yw doethineb. Dyna yw gwir doethineb. Yr holl watwar, a'r holl ddirmig, a'r holl droi cefn sydd wedi bod, a dal i fod. Dyma yw doethineb. Iesu Grist, pob gair a ddaw o'i enau. Yn eiriau dylsech chi gymryd sylw arnynt ac ohonynt. Fe ddylech chi fod yn gwrando. Mae mor anodd yn diwedd. Mae mor anodd pan ych chi'n gweld rhai yn gwrthod glan. Ni wedi gweld dros y blynyddoedd. Ni wedi gweld rhai ifanc yn codi fyny ac yn tyfu fyny ac yn anmynd. A chi'n gweld dros y blynyddoedd yr diffyg gwrandawiad. Mae'n lleihau ar y dechrau falle'n gwrando. Ac yna wrth i'r blynyddoedd fi'n heibio. Ac yna'r ffonau symudol, chi'n gweld y ffôn symudol yn dod mas o'r boced, a chi'n gweld pobl yn chwarae gyda'i ffonau symudol, chi'n gwybod dyn nhw ddim eisiau gwrando. Ac yna mae'r rhai yn bwriadol yn syrthio i gysgu. A maen nhw'n cysgu trwy'r oedfa, achos dyn nhw ddim eisiau gwrando. Dyn nhw'n trio stopio hynna. Mae'n anodd ambell waith yn wedig ar bnawn di Sul i gadw'n effro'n diwe. Ond i chi'n gwybod pan i chi yn teimlo'r cwsg yn dod drostoch, chi'n brwydro'n galed yn ei erbyn e. A mae'n anodd ambell waith, mae'n wir yn anodd i frwydro yn erbyn cwsg ar bnawn di Sul. Ond i chi'n gweld rhai, dyn nhw ddim yn brwydro yn ei erbyn e, a maen nhw eisiau cysgu. Pam? Achos dyn nhw'n eisiau gwrando. Maen nhw'n gwrthod, mae fel rhoi dwylo dros y glist. Dyn nhw ddim eisiau gwrando. Oes yna un sydd yn gwrando sy'n llawn cynlluniau falle i gamu mhellach i'r byd, i ryddid o gaethiwed yr Efengyl. Dyna fel chi'n gweld, chi'n gweld yr Efengyl fel rhyw gaethiwed llym arnoch chi, yn rhwystro chi rhag gwneud rhai bethau. Os felly ystyriwch yr hybydd yma gan Solomon, peidiwch gwrando ar yr un drwg. Cyn i chi wneud y penderfyniad. Adnod 22. Pa hyd chwi yn fydion y cerwch yn fydrwydd, a chwi watwarwyr y bydd hoff gennych watwar, ac y cysaf ffyliaid wybodaeth. Ond ydw yna mor wir, falle bod y wir yn berthnasol i rywun sy'n gwrando. Bod nhw fel yn fydion, chi'n caru yn fydrwydd, chi'n caru pethau ffals ffô. A mae yna rai yn gwatwar, a chi'n hoffi'r pethau yna. Am gwestiwn, pa mor hir ych chi'n mynd i fod felly? Mae Sul arall yn hedfan heibio. Yna mae mis yn mynd heibio, a mae blwyddyn. Ni wastad yn teimlo hyn, ni'n agosau at y noson o emynau, ac ni newydd cael ein hoedfa o'r Pasg ar y nos Iau. A cyn bo hir y noson o emynau. Mae'r adegau hynny fel bethau yn uwcholeio'r holl beth. Mae fel bethau'n dyrchafu'r sefyllfa hyn o'n fwy real. Chi'n gweld blwyddyn arall di mynd ers y Pasg diwetha. Blwyddyn arall ers y noson o emynau. A falle bod ambell un yn dod mewn i'r noson o emynau. Ac yna bydd y noson o garolau os diw ei mynd. A fydd yna rai sydd wedi bod bob blwyddyn yn dod nôl unwaith eto. Mae blwyddyn cyfan wedi mynd. 365 o ddyddiau wedi mynd ers yr un diwetha. Ac chi'n gweld y sefyllfa yw, wel, maen nhw'n barod i ddod, ond does dim ymateb i'r Efengyl di bod. Blwyddyn arall o galedu. Cam yn agosach at ragwyddoldeb, dyna yw'r realiti'r sefyllfa. Mae nhw cam yn agosach at ragwyddoldeb, ond mae blwyddyn ar ôl blwyddyn, Sul ar ôl Sul yn mynd heibio, a dal ddim wedi gwrando, wel, a bron iawn, chi'n gorfod dweud, mae nhw wedi gwrthod gwrando. Mae nhw wedi gadael i flwyddyn i fynd heibio, heb ddod i dir arglwydd. Adnod 24 a 25, yn gymaint ag i mi eich gwahodd, ac i chwythau wrthod, i mi estyn fy llaw, a neb heb ystyried. Ond di ystyraswch fy holl gyngor i, ac ni fynech ddim o'm cerydd. Chi ddim yn gwrando. Sawl un i wedi gweld fan hyn sydd wedi gwrthod gwrando. Gormod. I ni gweld un ar ôl y llall yn diflannu. Ni'n gweld beth i chi'n neud. I chi ddim yn gwrando ar yr Efengyl. I chi eisiau rhyw Efengyl llawer llacach. Chi eisiau Efengyl haws efallai, ond i chi'n gwrthod gwrando ar gyngor Solomon. Peidiwch â gwrando ar y byd. Peidiwch â gwrando ar y capeli sy'n cynnig bydolrwydd i chi ar Efengyl. Mae hynny'n anghywir. Ni ddylsech chi wrando ar eu llais nhw.
Ond mae rhaid dweud, wel, o leia, mae'n gapel. Na, dyw hwnna ddim yn ddigon da. Chi eisiau'r gorau eich enaid chi. Felly peidiwch a gwrando. Ond yr ymateb yw, sa'n ni'n mynd i wrando ar hwnna. A maen nhw'n gwrthod gwrando na chi. Maen gwrthod gwrando ar llais yr arglwydd. A yw'r geiriau mae'n berthnasol i rywun sydd yn gwrando heddi. Cymaint ac yma'r arglwydd wedi ymestyn ei fraich atoch chi. Dro'r o tro wedi ymestyn ei fraich allan atoch chi. Cymaint o wahoddiadau ar Efengil yn ymbilio arnoch chi droi ato i wrando ar ei lais ac i chi'n parhau i wrthod ei lais. Ond ystyriwch hyn, os ych chi yn gwrthod gwrando ar ei lais, i chi feddwl mae eich hawl i'w dilyn eich llwybr eich hun. A dyna beth mae'r byd yn dweud. Mae'r byd yn dweud mae ganddoch chi hawl i ddilyn eich dymuniadau eich hunan. A maen nhw'n dweud, does dim hawl ganddo ni i osod disgwyliadau ar neb. A does dim hawl ganddo ni i roi pwysau ar bobl. Does dim hawl ganddo ni i ddweud wrthoch chi bod hwnna'n anghywir bellach. Maen nhw'n bron iawn yn dweud, chi ddim yn cael dweud wrth rhywun bod rhywbeth yn anghywir neu anfoesol. A maen nhw'n dweud, gwrandewch arno ni, mae mor eang, fe gewch chi neu beth bynnag i chi eisiau wneud. Dyna beth mae'r byd yn ei ddweud. Ac bod chi'n meddwl hyn, gwrandewch ar adnod 26. A gan gofio bod diarhebion yn llawn o ddoethineb y mwyaf sydd erioed wedi bod. Adnod 26. Ymlaen. Minnau hefyd a chwarddaf yn eich dialedd chwyd. Dyma canlyniadau gwrthod gwrando. Dyma beth fydd yn digwydd. Mi awawdiaf pan syrthio arnoch yr hyn yr ydych yn ei ofni. Pan ddel arnoch yr hyn yr ydych yn ei ofni megis distriw, ac y del eich dialedd arnoch megis corwynt, a dyfod arnoch wasgfa a chaledi, yna y galwant arnaf, ond ni wrandawa fydd ar ei hwyr. Yn forem ceisiant, ond ni'n cant. Canis cas fi ganddynt wybodaeth, ac ofn yr arglwydd ni ddewis asant. Ni chymerant ddim o'm cyngor i, dermygasant fy holl gerydd. Am hynny, hwy a gant fwyta ffrwyth ei ffordd ei hunain, a'i llenwi a'i cynghorion ei hunain. Canis esmwythdro y rhai angall a'i lladd, a llwyddiant y rhai ffôl a'i difetha. Am eiriau. Mae'n codi dychryn arnoch chi'n dweud? Fe gewch chi beth ych chi'n dymuno, ond dyw e ddim beth ych chi'n ei feddwl. Ac felly, y cyngor yw hyn, am eiliad oedwch. Ystyriwch beth ych chi'n neud. Yr hyn yr ydych ar fi wneud, ac ystyriwch canlyniadau gwrthod llais yr arglwydd. Mae gwrthod llais yr arglwydd yn ddifrifol. Mae'r byd yn gwrthod llais yr arglwydd, trwy beidio byth dod i'r arglwydd. Mae yna nifer o bobl yng Nghaerdydd sydd erioed wedi clywed am yr Efengil. Mae yna nifer o bobl yn y byd sydd erioed wedi dod i gapel. Mae yna nifer o bobl yn y byd sydd ddim yn gwybod am Iesu Grist na ei groes. Ond maen nhw'n atebol, a maen nhw'n gwrthod ei lais trwy gwrthod y greadigaeth. Gwrthod cydwybod. Ond onid yw e'n fwy ddifrifol i'r rhai sydd wedi cael ei magu ar eilwyd Gristnogol yn dod i di'r arglwydd. Onid yw e'n ddifrifol i'r rhai sydd wedi dod i noson o garolau, noson amynau, oedfa'r Pasg. A bod nhw dal i wrthod. Mae'n ddychrynllyd. Mae'r adnodau mewn rhybuddio. O Solomon yn dweud, chi peidiwch gwrthod llais yr arglwydd. Peidiwch chi a roi'ch dwylo dros eich clistiau. Peidiwch a syrthio i gysgu, peidiwch a troi ffwrdd, peidiwch a gwrthod dod, peidiwch dewis rhyw gapel sydd yn llawer mwy llac, peidiwch da chi a wneud y beth yma, gwrandewch ar gyngor Solomon. Rhieni, peidiwch chi a arwain eich plant i le sydd yn mynd i roi'r y byd iddyn nhw. Mae'n rybydd i rieni. Da chi rowch y gorau eich plant. Peidiwch dewis rhyw gapel sydd yn mynd i caniatáu iddyn nhw dorri'r sabath ac i fyw fel maen nhw moyn, gwisgo fel maen nhw moyn, yfed be maen nhw moyn, partio fel maen nhw moyn. Da chi rieni sydd yn honni unrhyw beth, gwrandewch ar lais yr arglwydd, peidiwch a gwrthod i lais, rowch y gorau i'r enaid. Dyna'r cyngor, mor drist yw e. Mae'n bechadurus, o'n dweud. A ni weld e dro ar ôl tro.
Pa mae'r geiniog ar y fengil yn syrthio i'r le, chi'n gweld atgasedd a throi cefn a gwrthod gwrando. Ond mae'r hybydd fan hyn yn ddigon clir. Mae'n dweud fe fydd yr arglwydd yn dod lawr arnoch chi mewn barn yn ystod bywyd ac yn rhagwyddoldeb. Mae rai chi wrando. So symud ymlaen yn ail. Beth am dderbyn ei lais ete? Adnod 23, gwrandewch ar hwn. Dychwelwch wrth fy ngherydd, welem i a dywallta fy ysbryd i chwi, fy ngeiriau a hysbysaf i chwi. Maen nhw'n eiriau. Mae'n galw arnoch chi ddychwelyd i wrando ar y cerydd. Pa mae rhywun yn rhoi cerydd i chi, dyw e ddim yn gas. Dyna be mae'r oes yma ddim wedi ddeall. Maen nhw'n meddwl pa mae yna row, pa mae yna gerydd, bod yr un sy'n rhoi y cerydd, wel, am greulon. Wel, na. Pan ych chi'n rhoi cerydd, chi'n neud e'r lles y person, mwyn dod yn nhw at y man lle ddylen nhw fod. A mae'r arglwydd yn dweud, dwi wedi siarad â chi, dwi wedi rhoi cerydd i chi, dwi wedi rhybuddio chi, dychwelwch wrth fy ngherydd, wele, mi a dywallta fy ysbryd i chwi, fy ngeiriau a hysbysaf i chwi. Dwi yn mynd i siarad â chi. Am wahoddiad. Daw rhyfeddod y gwahoddiad yn fwy arbennig pan yn ystyried i ni wrthod y dro ar tro. Mae'r gwahoddiad yn arbennig ar ben ei hun, ond pan i chi'n meddwl bod hwn wedi gwrthod gymaint o weithiau, a mae'r gwahoddiad dal yno, mae hwnna'n neud y gwahoddiad yn fwy rhyfedd. Mae'n atgoffa chi o'r emyn, dyma gariad fel y moroedd. Cariad Duw tuag ato ni. Siŵr bod pob un Cristion yn rhan o'i dystiolaeth yn gallu dweud, fe nath yr arglwydd ymestyn i law allan i fachub i. Fe nath y wahoddi. Tro ar ôl tro, nes i wrthod gwrando, nes i droi at ffrindiau, fe nes i chwarae, fe nes i wrando rhywbeth ar y radio neu ar y teledu, nes i anghofio amdano fe, gwthio fe i'r cefn, nes i dro ar ôl tro dewis ffordd y byd, nes i ddim troi at Gris. Ac allech chi dystio'r ffaith, wnaethoch chi wrthod i laisau, ond fe nath yr arglwydd dal gwahodd chi ddod ato. Fe nath yr rhoi di eiriau o wahoddiad i chi dro ar ôl tro. Dyma gras, dyma drigaredd. Does dim byd yn o ni sydd yn heiddi'r gwahoddiad ar ôl ei wrthod ac yn sicr ddim am y ddegfed, yr ugeinfed, y canfed tro. I ni glywed yn allanol y gwahoddiad ac yn ei wrthod, i ni ddewis yn benodol i ddilyn llwybr sydd yn groes i wyllus Duw. I ni orwedd ar ein gwely'n cynllunio ein troi oddi wrtho. A falle bod yna rhywun felly nawr. Dwi'n siŵr pam sydd y flwyddyn. Dwi'n siŵr o fod erbyn hyn, fydd yna rai sydd wedi dewis cwrs coleg. A bydden nhw'n wedi gwybod erbyn nawr, tybion ni erbyn Pasg, bod nhw'n wedi cael ei derbyn i'r brifysgol cyn belled bod nhw wedi cael y graddau. A maen nhw'n aros nawr am y canlyniadau lefel A yn yr haf. Ac yn aros i weld os gewn nhw lle yn eu coleg nhw. A falle bod yna rai yn meddwl, dwi'n mynd yn bell o sain yr efengil. Dwi ddim eisiau fod yn lliw ar y fengil. Fe ga i dymor cyfan yn y byd. Dim capel ar y sul. Neb i wirio be dwi'n neud, a dwi'n foesol neu beidio. Lle fynd allan. Gyda fy ffrindiau, rhyddid. Pob math o bethau. Falle bod yna rhywun felly. A chi wedi clywed ar y fengil dro ar ôl tro. Gwahodd chi, peidiwch a gwrando ar y byd. Ond chi'n gweld y cyfyngiadau yn yr eglwys neu falle'r teulu, maen nhw'n rhwystro chi. A mae fy ffrindiau yn cael neu be bynnag maen nhw'n moyn. Mae rhyddid gan nhw. Ond mae Solomon wedi dweud, chi peidiwch a gwrando ar y byd, ond chi wedi gwrthod gwrando. A mae'r arglwydd wedi'ch gwahodd chi, ond chi wedi gwrthod gwrando ar ei wahoddiadau fe. Ond dyma yw gras bod dal, dyma i chi un cyfle, falle bod na un enaid, dwi ddim yn gwybod, gobeithio mwy, fod na un enaid sydd ar fi'n camu i'r byd, a maen nhw'n gwrando ar y neges yma, a bod y gwahoddiad llawn gras, bod yn gwahodd yr arglwydd yn eich gwahodd chi unwaith eto, cyn i chi gamu mhellach i dywellwch. A fel yr emyn, mi glywaf dyner lais yn galw arna fi i ddod a golchi meiau gyd yn afon Calfari. Falle dyna beth yw'r neges yma i chi. Chi'n clywed i dyner lais. Mae'n eich gwahodd chi. Mae e'n trigarhau. Mae e'n llawn trigaredd chi. Ond nid dyma yw y doethineb a ddisgrifir yn y benod hon. Dewch at Grist. Ymatebwch i Grist.
Mae e wedi addo trwy nerth yr ysbryd glân y bydd yn agor llygaid eich enaid i ddeall yr hyn yw i neges y gwir ddoeth uneb, yr hyn a ddath Crist i'r byd i'w wneud. Dyma be mae wedi addo wneud wrth ddod at Crist, mae'n helpu chi ddeall a gweld arwydd y cad yr holl darluniau sydd yn ysgrythyr, falle bod rhaid ddim wedi deall. Falle bod rhaid ddim wedi deall yn gwybod rhywbeth am y groes, ond ddim yn siŵr iawn beth yw e. Mae rhyw ddarlun falle sydd yn llawn seremonïau crefyddol. Chi'n gweld pobl yn gwisgo croes a bathodynau croes, a chi'n ymwybodol rhywbeth amdano fe, ond chi'n mynd i gweld pa mor bwysig yw e. Ond os ych chi'n ymateb i lais yr arglwydd a chi'n dod at Grist, chi'n gweld beth yw'r dwylo yn cael ei wasgaru, y dwylo pur yna ar y groes yn cael ei hoelio. Beth yw arwydd y cad hwnna? Arwydd y cad hwnna yw yno ar y groes oedd Iesu Grist yn cael ei gosbi am eich pechod chi. Pan oedd y hoelion yn cael ei wrthio i'w lawer, a'r gwaywff o'n i'w ochr roedd hwnna yn gosb am eich pechod chi. Pan ath y tywyllwch ac roedd yr Iesu ar y groes ac fe nath i dad troi gefn arno, beth oedd hwnna? Effern yn cael ei rhoi ar Grist yn lle chi. Arwydd y cad y groes yw hyn. Mae Iesu Grist wedi marw a cymryd y gosb yn eich lle chi. Dyna'r arwydd y cad. Pam ni'n sôn am ei fywyd dro ôl tro yn y pwlpit fan hyn, pam ni'n sôn am ryfeddodau Crist, am ei wyrthiau fe, am ei drigaredd, am ei gariad e, pam ni'n sôn am y pethau, pam, na ddweddwch chi pam, achos nath Iesu Grist cadw'r gyfraith yn berffaith, mwyn i chi cael ei berffeithrwydd yr oedd e'n cynrychioli chi, fedrwch chi ddim cadw'r gyfraith. Fe nath Iesu Grist. Dyna'r gwahoddiad, mae Iesu Grist yn eich gwahodd chi i wrando ar ei lais. Mi glywaf dyna'r lais yn galw arna fi. I beth? I ddod a golchi meiau gyd yn afon Calfari. Dyna yw'r broblem. Mae ganddoch chi feiau ac i chi mynd i cael eich cosbi. Ond mae'r Iesu wedi cael ei gosbi yn eich lle chi. Pam ni'n sôn am yr atgyfodiad? Rheswm ni'n sôn am yr atgyfodiad, heb i Iesu Grist atgyfodi o'r bedd yn fyw, bydde dim maddeuant i gael, bydde dim bywyd trygwyddol i gael, bydde dim Cristnogaeth. Rhaid oedd iddo brofi mai fe oedd Duw, ac iddo goncro Satan ac effern ar bedd a phechod. Fe nath e godi'n fuddigoliaethus. Dyna pam ni'n pregethu hyn. Fe dalodd e'r pris yn llwyr. Fe agorodd e ffordd y gallwch chi cael eich golchi'n wynach na'r eira. Yr gwahoddiad yw i ddod at Galfaria. Ac i sefyll wrth droed y groes a'r afon yna sydd o'i waed yn llifo lawr. Y ffynon yna, lle gellir cael eich golchi'n wynach na'r eira. Dyma'r gwahoddiad, mae'r emyn yn mynd ymlaen, yr Iesu sy'n fy ngwadd i dderbyn gyda'i saint. Derbyn beth? Mae'r Iesu'n eich gwahodd chi. Dyna be mae Solomon yn sôn amdano. Mae Solomon yn yr Hen Testament yn edrych ymlaen at dyfodiad Crist a mae'n dweud y mae doethineb, y mae Crist yn eich gwahodd chi i ddod ato fe. Ond i ddod ato fe i wneud beth? Wel, mae'r emyn yn dweud i dderbyn gyda'i saint, ffydd, gobaith, cariad pur a hedd a phob rhywnefol fraint. Dyna'r gwahoddiad. Mae'r efengyl, mae Crist yn eich gwahodd i ddod a derbyn ffydd i gredu, fedrwch chi ddim credu heb yr hodd. Mae'n eich gwahodd chi dderbyn o'r gobaith yma, y gobaith sicr, nid gobaith croesi bysedd, y gobaith o fywyd trygwyddol sydd yn gwbl sicr, yn seiliedig ar iau yr ef. Yr un sydd ddim yn gallu dweud celwydd. I dderbyn ffydd, gobaith, cariad, pur a hedd. Mae wedi cynnig rhain i gyd i chi. A phob rywnefol fraint. Mae wedi dweud mae'r holl fendithion yr efengyl yng Nghrist. A mae Solomon dweud, dewch at Grist. Peidiwch gwrando ar lais y byd, gwrandewch ar lais yr Iesu. Dyna beth mae'n dweud. Ac mae'n mor raslon, llawn trigaredd, mae'n dweud, bod chi wedi gwrtho dro ôl tro. Mae'r Iesu yn eich gwahodd eto fe. Ond ydyw'n atgoffa chi o Ioan 10, adnod 26 i 27. Ond chwi nid ydych yn credu, canis nid ydych chwi o'm defaid i, fel y dywedais i chwi. Y mae fy nefaid i yn gwrando fy llais i, a mi ai hadwain hwynt, a hwy am cynlynant i. Dyna'r gwahaniaeth. Mae'r rhain yn nabod llais yr Iesu. O, falle bod yna rhywun yn gwrando nawr yn dweud, na, dwi'n gwrthod symud. Dwi eisiau'r byd. Chi ddim yn nabod llais yr Iesu.
Ac felly chi'n dewis y canlyniadau sydd yn dod o hynny. Gai ofyn i chi, ydych chi wedi dechrau ymateb, yn dechrau gwrando, yn dechrau troi, yn dechrau difarhau o'ch pechod a'ch gwrthryfel. Ac wedi dechrau camau bach efallai, tuag at yr Iesu. Falle'n dechrau gwrando fwy astyd. Ond nid yw hwnna'n hyfryd i weld. Chi'n dechrau gweld gwahaniaeth. Maen nhw'n dod yn amlach, maen nhw'n dod i wrando. Ac falle os yw rhywun o'r teulu, chi'n gweld nawr y gwahaniaeth yn y gwrando. Mae'n y wahaniaeth. Gofnodd rhywun i fi bore yma, ydych chi'n gallu gweld yn y gynulleidfa os oes rhywun yn gwrando, a beth yw'r ymateb i Airdyw, allai ddweud oeddech chi heb flewyn ar dafod, ydych chi yn. Falle ddim yn llwyr wyddonol gywir bob tro, ond ych chi'n gallu dweud. Chi'n gallu dweud pa mae rhywun yn anghyffyrddus. Chi'n gallu dweud pa mae rhywun ddim eisiau bod yna. Chi'n gallu dweud pa mae rhywun yn gwrthod y neges chi'n rhoi. Ond mae mor gyffroes pan chi'n dechrau gweld arwyddion o rhywun yn gwrando'n fwy astyd ar lais yr Iesu. Does dim byd mwy cyffroes. Allai ddim meddwl am unrhyw beth mwy cyffroes. Allai ddim dychmygu pa mae'r gyffroes yw diwygiadau. Pan mae'r ysbryd glân yn dod lawr, a mae'r pregethwr yn pregethu, a mae'n gweld cynulleidfa, a mae'n gweld degau, falle cannoedd yn gwrando, a falle mae'r tro cyntaf neu'r ail tro neu'r trydydd tro, maen nhw'n dod mewn, ac chi'n gweld y dagrau'n llifo lawr ar ei bochau, chi'n gweld yr eogrwydd yna, chi'n gweld yr ofn, ac yna wrth nhw'n glywed am Iesu Grist ac am ei groes, a chi'n gweld nhw'n codi golygon, a maen nhw'n llawn cyffro nawr, efallai nawr maen nhw'n obaith yna, mae rhywun wedi dod yn newyddion da iddyn nhw, a maen nhw'n gwrando, a chi'n dechrau gweld nhw'n agosau, dyna beth ni'n sôn amdano. Oes yna rhywun sydd wedi dechrau gwrando ac ymateb? A chi wedi deall o'r diwedd mae dod at Grist yw'r unig ateb sydd i achub enaid colledig. Mae'r mynydd yn mynd ymlaen. Arglwydd, dyma fi. Dyma'r pinnacle, dyma le ni eisiau gweld. Maen nhw'n ymateb i lais yr Iesu. I wahoddiad yr Efengil, ac yna maen nhw'n dweud arglwydd, dyma fi, ar dy alwad di, cana fe enaid yn y gwaed a gaed ar Galfari. Cana, gwna fe enaid yn wyn fel petai wedi orchuddio a blawd. Na be mae'n golygu? Cana. Ond i fedd fy'n hyfryd petai ni'n cael dod i gyfnod lle bydd yna bobl yn dweud y geir yma. Arglwydd, dyma fi. Ar dy wahoddiad, ar dy alwad di. A beth i ni'n gofyn? Wel, dyma un peth mae pechadur yn gallu gofyn. Cana fe naid yn y gwaed, golcha fe, na fe'n wyn yn y gwaed. A gaed ar Galfari, y gwaed a lifodd ar y groes. Mae'r groes yn ganolog, mae rhaid i chi cael y groes. Rhaid i chi ddeall y groes. Mae dyna'ch unig gobaith. A dyma gwahoddiad, dyma yw doethineb, dyma'r gwahoddiad yr Efengil. Dyma yw neges Crist, dychwelwch wrth fy ngherydd. Wel mi a dy wallta fy ysbryd i chwi, fy ngeiriau, a hysbysaf i chwi, mae yn eich gwahodd chi, mae'n ymestyn allan ei lais. Wel, yn olaf felly yn drydydd, beth am fendithion ei lais? Adnod 33. Grandiwch, dyma'r adnod y testyn. Cymryd amser i ni gyrraedd y testyn, ond dyma'r adnod y testyn. Adnod 33. Hynny, y sawl awrandawo arna fi a gaif aros yn ddiogel. Ac a gaif lonyddwch oddi wrth ofn drwg. Am adnod. Am adnod i rywun sydd yn dechrau ymateb. Am fendydd, y byd, yr un drwg, yn ceisio eich denu ag addewidion o hwyl a rhyddid i bechu. Dyna beth mae byd yn dweud. Gydag addewidion ffals, llawn twyll. Ond yn sicr i chi, dos gan y byd, ddim cysur na gwir ddiogelwch. Pa gysur sydd gan y byd? Tristwch mae'r byd yn ei gynnig. Maen nhw'n addo i chi bydd arian yn ateb pob problem. Dyw'r arian ddim yn ateb pob problem. Mae'r byd yn addo i chi chwant sydd yn mynd i datrys pob problem sydd â chi. Mae'n dod â pleser i chi. Mae'n dod â, gan amla o beth dwi wedi ddeall, mae'n dod â tristwch o'r mwyaf. Mae'n rhwygo teuluoedd. Mae'n dod ag afechydon. Mae'n dod â phroblemau.
Pan chi'n gwrando ar y byd, mae'n dweud celwydd, dyn nhw ddim yn gallu addo. Dyn nhw ddim yn gallu addo dim cysur i chi. Dyw'r byd ddim yn gallu rhoi dim cysur i rywun ar wely angau. Does dim sicrwydd gan unrhyw grefydd i unrhyw claf ar wely angau. Dyn nhw ddim yn gallu cynnig unrhyw obaith i neb wrth nhw gamu i fi tragwyddoldeb. Dim diogelwch. Pan byddwch chi'n ystyried fod yr pechadur ar y ffordd Llydain sydd yn arwain at distryw. Be mae'r byd yn dweud yw, maen nhw'n honni diogelwch mewn niferoedd. Honni dyna yw'r feddylfryd, mewn niferoedd mae diogelwch. Os oes torf yna chi'n saff. So pawb yn neud e, chi'n iawn. So pawb yn gwrthod yr efengyl, mae popeth yn iawn. Os yw pawb yn ynfoesol, mae popeth yn iawn. Mae lot o bobl yn neud e, felly dim peryg, maen nhw'n dweud hynny. Does dim peryg. Celwydd yw hwnna i gyd, mae'n dod ar tristwch o'r mwyaf. Dwi ddim yn dod â chysur. Dwi ddim yn dod â gobaith i chi. Does dim byd yna. Does dim diogelwch gan y byd. Dwi ddim yn gallu helpu chi yn ystod bywyd. Dwi ddim yn gallu helpu chi wrth i chi gamu o fywyd. Celwydd yw'r cyfan. Dyna beth mae Solomon yn dweud. Ond mae'n dweud mae gwir ddoeth i neb yw Crist a'r efengyl. Fod y byd yn chwerthin am ein pennau ac yn ein gwatwar ac yn ein gwawdio, pob math o bethau, peidiwch â gwrando ar y byd, mae Solomon yn dweud. Hynny, gwrandewch ar Grist, hynny, y sawl a wrandawo arno fi a gaif aros yn ddiogel ac a gaif lonyddwch o ddiwrth ofn drwg. Mae hwnna mor hyfryd. Gymaint o ddiogelwch sydd yn yr efengyl. Mae Crist yn addo diogelwch am weddill eich bywyd ar y ddeiar. Dyw'r addewid yna ddim yn golygu gewch chi ddim problemau. Dyw'r addewid yna ddim yn golygu fyddwch chi ddim yn sâl. Ond be mae'n addo yw, fyddwch chi'n ddiogel ynddo fe. Be fydd yn rhoi cysur i chi, fydd yn rhoi nerth i chi. Fydd yn ei gofalu amdano chi. Fyddwch chi yn gweld eich gobaith ynddo fe. Fydd yn dod pan yn teimlo'n isel ac yn agosau ato chi. A fydd yn eich cysuro chi. Ond yna wrth gamu dragwyddoldeb. Mae'r diogelwch o'r mwyaf ond yw e. Mae'r diogelwch na fydd na farn. Y byddwch chi'n ddiogel hyd tragwyddoldeb yng nghwmniaeth yr Iesu. Mae wedi addo'n diogelu'n heneidiau ni o'r un drwg, ac o ganlyniadau pechod. Wrth ddod at Grist, mae'n eich gorchuddio a'i gyfiawnder ef. Yng ngolwg Duw y mae'r enaid bellach sydd wedi dod at Grist yn wyn llwyrlan, yn berffaith. Mae'r Cristion, o ran fel mae'n edrych ger bron Duw, yn berffaith. Dyw'r Cristion ddim yn berffaith. Fydd yna lawer yn pwyntio at hynny. Dyw'r Cristion ddim yn berffaith. Mae'r Cristion dal yn bechadur, ond y gwahaniaeth yw, mae'r Cristion yn bechadur sydd wedi faddau. Mae'r Cristion yn bechadur sydd wedi olchi yn y gwaed. Mae'r Cristion yn bechadur sydd wedi orchuddio a pherffeithrwydd Crist. Mae'r Cristion sydd yn bechadur yn wynach na'r eira yng ngolwg y tad. Ac felly dyna safle'r Cristion. Mae yn ddiogel yng Nghrist. Mae'r Cristion yn ddiogel o daraniau y ddeddf ac o felltith y ddeddf. Beth bynnag mae'r ddeddf yn taranu fygythiadau, does dim un yn gweithio yn erbyn y Cristion. Mae'r ddeddf yn dweud, rhaid i chi peidio wneud hyn, rhaid i chi peidio lladd, rhaid i chi peidio godi nebydd, rhaid i peidio dwy. Ac i chi'n gwybod ni'n unig o bob un ohonyn nhw ar ryw lefel. Mae pechod yn y galon a mae'r gyfraith yn taranu ac yn dweud, wyt ti'n eog? Ac chi'n dweud, wrth gwrs fy mod i'n eog. Ond dwi ddim yn cyffwrdd y Cristion. Pam? Y mae Crist wedi cadw'r gyfraith yn fy lle. Felly does dim rhaid i ni ofni'r gyfraith. Fi dim un cyhyddiad yn erbyn y Cristion. Gan fod Crist wedi cadw'r gyfraith. Mae Crist wedi gosbi yn fy lle fi. Mae'r Cristion yn ddiogel o'r cyfan. Mae'r enaid yn ddiogel ar y graig, Crist Iesu. Does dim lle mwy diogel i'r enaid drigo. Mae Crist wedi gwneud hyn oll sydd yn rhaid ei wneud i fodloni'r tad ar ein rhan. Dwi ddim wedi methu mewn unrhyw faes. Nid yn unig, mae yn ein bendithio a glanhad,
ac mae e'n maddau, mae e'n ein mabwysiadu, ac felly cawn ddiogelwch sydd yn eiddo i'r rhai sydd yn rhan o'i deulu. Mae hwnna gyd yn wir, yr ydym bellach yn gyd etifeddion, i ni'n etifeddion gyda Christ. Fel ei blant cawn gymaint o fendithion, mae wedi addo i'n harwain yn ddiogel pob cam i'r nefoedd, trwy'r anialwch o fyd yma, mae wedi addo i'n nerthu wrth i ni wynebu stormydd bywyd ac ymysodiadau'r un drwg, ni wedi addo ein cadw ni trwy erledigaeth a siomedigaethau. Hyn oll i ni, nad ydyn ni'n heiddi hyn. Mae wedi addo, mae yn ddiw y cyfamod, addo i'n cadw hyd tragwyddoldeb. Am fendithio, mae'n mynd ymlaen ar Iesu sy'n cryfhau o mewn ei waith drwy ras. Mae'n rhoddi nerth i'm henaid gwan i feiddi mhechod cas. Mae'n rhoi nerth i mi fyw fel Cristion. Dyna'r bendithion. Hynny y sawl o wrandawa arno fi a gaif aros yn ddiogel. Ac a gaif lonyddwch oddi wrth ofn drwg. Gogoniant byth am drefn y cymod a'r glanhad, derbyniaf Iesu fel yr wyf a chanaf am y gwaed. Beth anewch chi felly? A anewch chi wrando ar ei lais, i ddod ato a phwyso arno. Gan wrth ddod mae'n rhoi nerth i ni ddod. Mae'n rhoi ffydd i ni bwyso a chredu. Ac felly y geiriau mae Solomon yn dweud yw dewch at Grist, edifarhewch a chredwch. Dyna mor syml yw'r geiriau yma. Mae'r addewidion mor arbennig, mor wir. Mae'n addo i'n cadw ni rhag ofn. Ofn o bob math, ofn drwg, ofn uffer, ofn barn, achos yng Nghrist i ni'n ddiogel. Mae'r bendithion gymaint. A fydd unrhyw Cristion yn tystio hyn, felly peidiwch â gwrando ar y byd. Dewch ato. Hynny. Y sawl a wrandawo arno fi a gaif aros yn ddiogel ac a gaif lonyddwch oddi wrth ofn drwg. Gadewch i ni weddio. O Dduw, i ni yn diolch i ti am yr arglwydd Iesu Grist, am yr efengil, am y gwir ddoethineb, ac yn gweddio byd ysbryd ar waith, yn argyhoeddi, yn perswadio eneidiau sydd yn dyheu am y byd, iddynt wrthod wrando ar y byd a dechrau gwrando ar lais yr Iesu. Tyrd gweithio nawr, bendithio diogelo, ni'n gofyn i'n ôl trwy enw ac heiddiant ein hadglwydd Iesu Grist. Amen. O gadewch ni orffen trwy ganu'r emyn honno, 288 mi glywaf dyna'r lais yn galw arna fi i ddod a golchi meiau gyd yn afon Calvary. 288 gewn ni sefyll uwch hynny.
A nawr bydd ydi ras i'n harglwydd Iesu Grist a chariad Duw a chymdeithas yr ysbryd glân fod gyda chwi oll hyd byth. Amen.